Bharatiya Janata Party Janajati Morcha ni jugalma bai Mothani koklam songchajakha Jompuijala ni Bugra Community Hall o. Koklam salaimung pandao manjakha yakchu montri okra Jishnu Debbarma, MP Rebati Tripura, Golaghati ni MLA Birendra Kishore Debbarma. Asalo kwbangma samung bwtangno twi koklam salaikha tei Bharatiya Janata Party no bahai khe kwrak khlaiman abono naharmung. Kami amchaio regional party hoda dopha no twiwi thwngrwng thwngwi tongo, abono ma katirinai hwnwi sakha MP Rebati Tripura. Bo sakha Janajati Morcha no teibo thansa khlaina bagwi jotono kwthaui samung ma khlainai hwnwi sakha. TTAADC chongmari no bwskango tonwi hasteni BJP haphangni naimung bahai khe kami amchaio BJP ni yaphao chopnani. Je dolni kuno niti ebong adorsho kwrwi, a dolo thangwi chwngbo abeg probon wngwi thango, emotionally chwngbo a dolo participate khlaio, joining khlaio. Abo chini aro birat ekta challenge. Phole Congress hai boro dol, CPIM hai jemon cadre bhittik ekta dol, abo to challenge no. Pasapasi paharo Janajati Morcha no party no shoktisali khainani khetre chini ditiyo challenge hwnkhe ancholik dol rok, borokni samung humung. To ei duita challenge mokabila khai no chwng paharo BJP no mojbut khaina nangnai. তাহলে পাহাড়ে যদি বিজেপিকে মজবুত করতে হয়, এই দুইটা চ্যালেঞ্জকে মোকাবেলা করে, একটা জাতীয় দল কংগ্রেস, ক্যাডার ভিত্তিক দল সিপিএম এর মতো একটা দল, তাদের কার্যকলাপ যেমন একটা চ্যালেঞ্জ আমাদের, তেমনি পাহাড়ে আঞ্চলিক দলগুলি সাম্প্রদায়িক কথাবার্তা, সুরসুরি দিয়ে বিভিন্নভাবে মানুষকে প্রভাবিত করার যে চেষ্টা, সেটাও একটা বড় চ্যালেঞ্জ আমাদের কাছে। দুইটা চ্যালেঞ্জ নিয়ে আমাদের কাজ করতে হয়। তার জন্য chwng jara jonojati, chwng ekdom bokhorok thanda khlai amar Bharatiya Janata Party ni, ani Bharatiya Janata Party ni niti, adorsho, party ni itihas, gothontontro ityadi somporke chwng poriskar ekdom dharona chwng lab khaina nangnai.